Pini ilitum puthot Arnam alam pen kachari damji, kachethan damji aphan pini neli nangtum along nangpaleji alam ke kachelang un-e. Kachelang un-e lake monit atum, kecheng amonit atum, Adam lapen Hawa atum, alangtum aso pen chenglok kachelang un-e theklongsi pran kedam theklong. Lasi Arnam ke kelang un-e atum aphan adukpi. Lalo Jisu Khristo aphan kekroi abang aling ke, nanglitum aning arlo pen nangli korte atum aphan lang un-e lason padoledet nangji. Pi apot ma Arnam lason atum aphan, chelang un-e atum aphan, kachelang selet atum aphan adukpivetji? Arnam kepinchong abostu kelangdun un-e pen apot nangtum hastro along theklonglo. Sining atekela, arje kemenei, kredap achikolongso pusi ke-ir amen Lucifer aphan sining angsong pen pirthe athak nangvarduklo. Kopi apotlo pulote kelangdun un-e, kelang selet, kelang selet apot. Arnam aparsi alangli hem chikimji pu matha. Tangte pini nangli lapen neli jongsi kachelang selet dokok pulote, kachelang un-e dokok pulote, ilitum aphan Arnam aduk ipipedetji. Lasi Levi 19 angdengso 17 along monit atum aphan Arnam kipu alam ke lapuson hem. Nangli badu aphan ta ning keheno chibiri. Bonta halabangso monit pen kopine akaprek ason chepamenon. Anke alangli pen apot nangpap kloklelo. Pini pirthe athak monit atum kachepameji ning hanghe. Chebongdut te cheseklok. Kachelang un-e pen chenglok. La kaiketa kapesungji aphansi aning chibi-e. Bonta Levi 19:17 along ke lason dokok, amukortoma dokok, kachelang un-e dothukok pulo tangte nangli chepamenon pusi pulo. Lapu klemlo tangte nangli pap kloklelo. Nangli ning arlo akangsam dopo. Nangli ning arlo akangthir dopo. Nangli ahirjume nangli longpo. Pima Sarlamthe 10:12 along ta puthulo. Kachelang un-e pen kachurung akam hijim nangji. Bonta adai an aphan kanghonsi diplo. Mane ke itum aphan nangchurungji, lake lapu leko nangphan. Nangphan ke lason leko, lason le te, lason le neng, lason leko pu nangli bang aphan kehoidam pen kapachelang seletji, kapachelang un-eji, lason kachurung atum pen nangli chepahelo nangji lapen hijim nangji pusi. Pidai itum along lason do, pirthe along itum along lason do. Kachup mosoiji, kapachelang seletji akam keklem. Neli methang achethe kephopiklo. Neli thangnat ta klem un-e ta neli akeheno nephan koi. Neli ji chinilo. Bang kachurung puta chinilo. Bonta halabangso abang neliphan thangbak be pen akelang selet pen alangli methang aphan ahirjuno chevanlo. Atheke kachelang un-e angbong a-ok an kecho mute, nang kachinghon atum angbong han parvo kechodun rong methumu. Kachelang un-e pen, kachebohong pen, a-ok an kecho, akachehang along kedun pen kechodun aparte, aparte nang kachinghon atum angbong han parvo kechodun rong methumu. Ahok ta ahoklo. Neliphan nonsi mane kelang selet do, kapesungji abang do pulote, hadak neli katherak nangledetji aphan, neli halabangso kecho kejun along neli abatai, batai ta kedunde do. Pi apot ma dunlote therak memeji. Laso ketherak meme kavedetji aphansi neli dunde. Bonta me neli ning arlo kardomsi neli chibi. Pi apot ma hastro ke ilitum Sarlamthe 15:17 ke itum labangso alam thanthak. Nangli halaso along dun ke ene. Bang kachebohong, kachesorsa, bang aphan kapu-undetji, kachingvai, ok an kecho, kachelang selet akam keklem ok an kecho, kedun apar, aning arong chipidun apar te nangli kachinghon pen han parvo, thangta ave ta han parvo kechodun longsi memu pusi hastro ke itum aphan than. Kachelang un-e, kachelang selet lake Arnam adukpi. Lasi isi ajon hini sirkep along pulo, badu tame akathe-ang angbongsi do pusi chipulo. Seta akorte aphan chelang un-e bom tangte alangli ke non anta kangting angbongsi dobomlang. Lake ahok alamlo pusi neli kroilo lapen neli chethe along ta neli la chibilo. Kachelang selet. Labangso kachelang selet aparte, itum kangting angbong kedo aparte, kathe-ang angbong kedosi akenang. Pi apot ma, Jisu Khristo aphan kekroi arni pen nangli ke kathe-ang asomarlo. Kathe-ang asomar plangtanglo. Lapen nangli jongsi Jisu Khristo aphan kekroi abanglo pu tangte, nangli kathe-ang asomarlo. Nangli along akathe-ang dolo. Tangte nangli jongsi non puta kelang un-e, kelang selet, kachelang un-e akam klembomlang pulo tangte, chomosoi bomlang pulote, klembomlang pulo tangte, nangli ke kathe Jisu Khristo aphan kekroi abang kathe-ang abanglo pule nang chipu sitame, ne Christian lo pule chipu sitame, nangli non puta alar kihui, alar kechelang selet, lapen kelang selet, lasonsi kechelang un-e dobomlang pulote, hastro ke nangphan pudaklo, itum pudaklo, Christian aphan pudaklo, nanglitum jonghe le Jisu amen en seta nangtum kangting angbongsi dobomlang. La neli pupelo, bonta hastro alamsi itum mathanlo, isi ajon angnepi hini sirkep. Pini ake-ongpi Christian atum, Christian kejalin atum, methang anghoi aphan, methang ale aphan keklem pen apotsi kapachelang selet akam klemlo. Mondoli along tame palok kachithi tahai, secretary kecha bengkar chithi tahai. La kadokave pen apot alangtum ot-e pen klemsi, pachelang seletsi, abe abe kachivung, kachelang selet abe kachivung pen apot ahirjuno keklo amondoli heihei ta ilitum ingdeng ingden theklong. Tangte nangli pubom ma, ne ke kathe-ang asomarlo pu? Tangte nangli chiputhip unpo ma, ne kathe-ang asomarlo pu? Hastro ke nangliphan pisi pulo, lason keklem atum aphan ke kangting angbongsi dobomlang pusi itum aphan than. Lahelo, isi ajon angnepi kethom krepho along labangso alam aputhak than pachini pame. Atheke akorte aphan kachelang selet abang aling ke pran ke-en abanglo. Wow. Ko-an phere meme. Ko-an itum phere meme kachere nangji alamlo. Akorte aphan kachelang selet abang, akorte aphan kachelang un-e abang ke pran ke-en, his murder. Mane jongsi, nangli jongsi, nangli korte aphan, Christian akorte hiyan angbong tame, mondoli angbong tame, Christian hemtun hiyan angbong kachelang selet dolang pulote, nangli thudampet kali, bonta la kachelang selet anta nangli ke pran ke-en abang pusi hastro ke itum aphan thandaklo. La isi ajon angnepi kethom angdengso krepho along itum aphan pacherit pamelo. Chininon, nangli jongsi Jisu Khristo aphan kekroi abang pulo tangte, nangli jongsi mane aphan, akorte aphan tame, Christian akorte angbong tame kachelang seletsi dokok pulo tangte, nangli inut pran ke-en abang. Lapen pran ke-en abang aling along ke kejut un-e achethe ave. Laso alam ke nanglitum chini pame nangji. Chini pame nangji. Pran ke-en abang ke la kejut un-e achethe ave. He will not obtain the eternal life. Alangli kejut un-e achethe, alangli ke long un-e lapen longledetji. Pi apot, alangli akorte aphan kelang selet. Akorte aphan kelang selet. For example, kapangbar nam sena. Neliphan jongsi athe ave pen nangli nelang selet, nangkapesungji aphan kabor-i, halabangso adim kacheraidetji aphan nangli bidi kanglim pen keklem pulo tangte, mate neli keklemkle akam jongsi nangli klem pudetlo tangte, nangkelang selet ajoine pen pudetlo tangte, mate athe avepin pensi nangli neliphan pinremdet pulo tangte, lake pran ke-en pen isipet lo. Lasi hastro ke itum than dak lo. La akorte aphan kachelangselet abang ke pran ke-en abang lo. Lapusi pran ke-en atum an ke kejut un-e achethe longle. Kachinghon korte lapen kejut atum, nanglitum pran ke-en abang ma? Jongsi nangli pulo ne pran en abang kali neke, I am not murderer pulo tangte, nangli korte aphan nangchelangselet le ma? Charju tha. Nangli jongsi non puta nangli korte pulo tangte, nangli mokchurap chom akorte angjir aphan chot kali. Kekroi akorte angjir atum ta do. Kekroi krelang akorte angjir ta do. Bonta nangli jongsi kelangselet pulote, nangli you are committing murder. You committed murder. Lasi nangli kapathi akam ken tanglo, pran ke-en akam ken tanglo. Lapusi Christian atum chere pame nangji. Christian atum chini pen pame nangji. Kachelang un-e kachelangselet ke ilitum achethe along pen hekjok nangji, varphit nangji. Bonta ilitum kachinghon pensi do nangji. Kachinghon pensi ilitum phan parvo chorap thek nangji. Kachelangselet along kedun pen ok an kechodun ning arong chepidun aparte, ilitum ning arong pen phan parvo chorap dam imu. Isi ajon angdengpi phli 20 along ta ako itum aphan thanthu. Komane abang Arnam aphan inghon pule pu seta, akorte aphan chelangselet bomlote, alangli ke kachobei abang lo. You are liar. Nangli kachobei abang lo ako puthulo. Nangli jongsi nangli korte aphan chelangselet bom pulote, nangli kachobei abang lo. Kachobei thekpi, kachobei thekpo abang lo. Nangli pulo ne chobei be ko, neke ne kai chobei be pinlang pulo tangte, nangli korte aphan chelangselet pulote, nangli kachobei abang lo. Dak itum aphan hastro si than. Neli nangtum aphan pupelo, neli lam pen kalilo. Isi ajon angdengpi phli 20 along si la pulo. Ilitum Christian atum aphan lasi pulo. Lasi kachelangselet, kachelang un-e, laso akam ington nangji. Itum Christian hi angbong mesen prekjam prekjam a-denomination tahai meme. Itum prekjam prekjam adim si kedo tahai meme. Itum prekjam prekjam akhei tahai meme. Alam kaningje atum tahai meme. Keduk tahai meme, keplang tahai meme. Bonta lake korte ingjir tangte, nangli jongsi latum aphan langselet pulote, latum aphan jongsi chinghonhedet pulo tangte, nangli ke kachobei abang. Nangli ning ahok ave. Nangli kachobei abang. Kachobei atum an ke recho adim along adim ta ave, anghoi ta ave. Chobei atum ke. La pini jongsi nangliphan chobei atum, nangliphan chobeidet pote nangli ta laphan langselet do. Pi apot nangphan chobei apotsi nangli, nangli adim, nangli ning along adim ke pek pele. Kachobei ke. Thik lason thaksi Arnam arat along lason kachelang un-e, kachelangselet dokok pulo tangte, lake kachobei abang. Pima kethek longlok akorte aphan jongsi inghon thekthe tangte, kethek longledet Arnam aphan nangli kopusonsi inghon thekpo ma? Nangli ketheklok akorte. Jisu Khristo pen chelangpetsi itum Arnam asomar atum. Jisu Khristo ke itum akorte lo. Alangli kipu alamthe lahelo, ne nangtum aphan korte ingjir kipuji aphan therakre. Ake-ongdung amonit atum along me along kipuji therakre. Jisu Khristo methang masi ingjirlo. Tangte pini nangli pen neli, ilitum korte ingjir angbong akachinghon avedet. Kachelangselet si dokok, kachelang un-e si dokok pulote, kanghon si avedet pulo tangte, ilitum ke kopilo ma keplangji abangke, itum Arnam arat itum theklong adetji. Lapen itum ke Arnam aphan ta inghon thekthedetji. Inghon he. Pi apot ma nang mek pen theklong api apo aphan chinghon thekthe. Nang chelangselet rong, nang mek pen theklong mondoli member pi hiya angbong chinghon thekthe. Christian hiya angbong chinghon thekthe. Christian hiya angbong jongsi itum kachelang thekthe pulo tangte, akachelangselet dokok pulo tangte, ilitum kopilo ma, itum aphan ke, ilitum ke Arnam aphan ta kanghon he atum. Kachinghon atum ke chelangselet le. Kachinghon atum ke itum kachelang un-e lason, kachelang un-e lason a-ot ta ave. Pi apot nangli mathanon. Korte, neli korte atum aphan neli langselet le. Nelitum korte bang kethom do, ingjir inut do, chelangselet le nelitum. Un ansi cherak. Non neli hem tame neli osomar atum, pinso bangphli arloso inut do, latum kadokave kachinghon isipet, latum akesung tame cherap raprap, aning duk cherap raprap. Pi apot, korte angbong ke chinghonpik, korte angbong chelangselet-le, korte angbong kopine do pulote chingki chethansi kachepame, kachinghon, laso pen, lahelo. Lasi nangli jongsi Christian lo pulotangte, nangli jongsi Christian lo pulote, Jisu Khristo aphan kekroi abang lo pulotangte, nangli lapen neli ke Arnam osomar lo pusi, ilitum hem isipet lo pusi, itum kachelang un-e kachelangselet avedetsi kanghon pensi itum dorarap nangji. Kachelangselet arjan itum theklong. Itum ladak theklonglo. Isi example ke lahenlo. Herod apiso John Baptist aphan langselet. Kelang un-e pi apot. Laphan kelangselet atheke, kelang un-e atheke, alangli John Baptist abang la Herod apiso aphan kipudam dokok. Lake un-e, do un-e, kosonma plang un-e pu pen apotsi aning siksak. Laso apotsi John Baptist aphan langseletlo, lapen Herodias alangli sopi recho amahang kethek arni kekandun pen apot laphan pulo, nangpisi hangji ma pe, nanghang ne nangpipo pulo, oso lang bihek lang apotsi alangli ape along chekatvirsi, alangli pulo ne pulo song song si pupilo ne hangji pulo, la ape abang pi thanlo. John aphusi nangji pura pudunot. Pu ma laso oso vanglo, bihek lang apotsi chinilo thangta. Pulo ne John Baptist aphusi nangji. Kadokave ta manghu phrong. Bonta recho alam bardetlo apotsi la John aphu thanpetsi labangso oso aphan pisi ape along pon. Kachinghon korte lapen ingjir atum, kachelangselet ke lake pran endet. Kachelangselet ke lake pran ke-en abang, mo hastro along atum than. Arnam lason atum aphan ke adukpi. Lason atum aphan ke sining athak, sining ara along adim ave. Lahelo Jisu Khristo aphan kekroi abang aling ke, nanglitum aning arlo, nangli korte atum aphan lang un-e, kelangselet pavedet nang. Lason nangli klemlote, nangli kathe-ang asomar, nangli kanghon asomar, nangli long kejut un-e achethe kelongji atum. Bonta nangli jongsi non puta kelang un-e, kelangselet dobom long pulo tangte, nangli ke chobei abang, pran ke-en abang, lapen nangli kejut un-e achethe along ave, lapen akai apar akai anta Arnam nangliphan adukpiji pusi Arnam along ke itum aphan thandak. Vangon, ilitum Christian atum, kekroi atum, ba kekroi kelang atum tame kachelangselet pen chepahelo. Bang kachelangselet akam osoi akam keklem ahut nangli hijim do. Nangli chelangdun ri non. Bonta nangli kanghon pen, kanghon pen, kachelang un-e avedet pen, han parvo pen chora rapra ning arong chipin. Arnam hirjume nangtum along pidun nang. Amen.